Tanyo salero lai. Kobok yo paci mari, ha. Bana babuek mah. Basangajo bana ambo datang ka diambo ambo siang hari kan. Ayo, paten salon tu. Eh, masa? Dia tak samo di Ican lah. Mana Ican, Bang? Ican tu urang gadang eh tu. Mano urang nak bian pitih ni, ah? Pandai balangkah hari ni. Lain lubuak, lain lah ikan, lain padang, lain bilalangnyo. Oh, lain episode, lain curito, kami kabakan sanang lah sanak manontonnyo sanak ei. Totinggakan episode nan kaduo, kini masuak bagian curito nan katigo. Masih dalam curito Kurena Rantau ko, agaknyo untuang ka jadi hiburan dek nan basamo sanak ei. Ado wakatu maso itu, angin tido, ujan pun tido. Tibo-tibo sajo urang sakuliliang mancari Ican, antah apo kok malah nan tajadi. Suok kida urang nan lalu singgah di pangke Anto Baro tu agaknyo. Ican juo nan urang tanyokan, manjadi tando tanyo dek Anto Barau dalam ati. Ruponyo si Kalek nan baulah, mambuek urang sadonyo salah sangko. Pandai bana mambuek asuang jo pitanah, mangko di sinan tumbuah salah sangko sanak ei. Kok nan buruak tolonglah dibuang, kok nan elok sajo nan ka dicontoh. Kok dirantang namuahnyo panjang, samo disimak sajo jalan curitonyo urang banyak ei. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, tibo dah. Sehat, Ral? Alhamdulillah, sehat, doh. Alhamdulillah, sehat. Duduak dulu, Ral. Ati tu. Masih tu. Dari ma, Ral, ko? Kok agak sasak bana badan ko? Anu, cari si Ican tu, ah. Ado nampak Ican dak? Indak ado nampak dah. Tapi Ican ko lah banyak urang cari. Itulah, ko lah bara hari cari, banyak urang carinyo. Sabanta ko dari ma urang nak mancari Ican hari. Nyo dak basumpuk dah, awak lah lamo dak basumpuk Ican. Ko dari ma dah tadi? Dak ado kan cari Ican tu tadi. Agiah kamari cari. Kan lagu tadi tu sudah tu. Ayo, kalau ado nampak-nampak si DM tu Ican. Ado nampak dah. Kalau sehat-sehat tu, eh? Alhamdulillah sehat dah. Kan sehat dah. Alhamdulillah sehat. Badendang lai tadi dah. Oh, ko badendang tadi awak patang mambuek saluang baru dah lah. Ha, tu lah cubo dah lah, ko lah rancak. Iyo. Oh, ko saluang tu ko? Iyo, patang bana mambuek. Sangajo bana ambo patang ka diambuek ambo siang hari kan. Iyo, patang saluang tu. Tu lah cubo ambo dah lah, ko lah namuah ko. Anto rendang, eh? Aja deh. Awak kan itu deh. Lah jodoh alkohol tu awak basanang. Cubo lah banda 10 tu ciral, yo. Kiro-kiro pukua 11, badapo ombak di lauik di pantai bana sakulik. Den pandang dunia sangaik laweh, takah di badan lah tapawik, tapaso iman den patah kuda lai. Wow. Yoi. Basapuluah nan sapuluah tapian mandi rang mudo-mudo. Lai nyo iman dapek taguah, ka badan pulo mangkuiknyo Tuhan. Wow. Ya. Apa sanuang, Rang? Padiah emang. Oh, iko. Iko yo ndak lalok malamnyo ko, Dal, mambuek saluang ko. Apo dek kabek tu kali? Iyo, dek mangabek yo. Kalau yo dek pacah, Dal. Oh, ah, pacah. Iyo. Tapi bunyi mantap, mantap bunyi ya. Ya. Abah, pai pulang rayo, Abah. Kalau sehat-sehat badan, insya Allah pulang rayo. Insya Allah, mudah-mudahan. Iyo. Ada rezeki kita kampung. Ah, kali-kali pulang. Insya Allah pulang. Ini ndak usah panjang-panjang, saluang lah. Paruik sadang anu. Oh, iyo, Ran. Kalau baso kan? Alhamdulillah, Ran. Oh, iyo. Lah makan pagi tadi? Lain dulu, lain. Itu dah tu. Bo tinggal sebentar lu ni. Ah, jadi dah, kamari lah. Saluang bo tinggal lu sebentar. Jadi. Saluang nak bawa. Iyo, iyo, iyo. Tapi kan cari ican. Oh, cari ican, ya, siap. Datuak, baliak dah, Datuak. Ah, iya. Yo, makasih. Ya. Tuh, ya. Assalamualaikum. Salam. Ah, tu. Eh, hei. Alhamdulillah. Dari mana kau? Iko mancari Decan mah ado, Pak? Indak ado, nak, Pak. Ado apo, nak? Ado paran. Sakulah batigo urang, urang mancari dari Decan ni. Mangkawik lah mancari lo kamari. Ado urang lah jadi tadi lah kamari lo mancari. Ini lah, main lo. Aku lah karajo. Kama ko lah. Walah lamo dah. Ah, itu dah. Itu lah, awak tanyo lo ka sapo, ka Kalek tu. Pado apo ko tibo tu, telepon buat dia. Eh, Din! Doh, awak. Eh, kama ko? Dari Dacan dah. Pulang bana sabuak, dah ado dah kat teh, teh tu. Eh, ko pitih jo ndak ado. Ndak ado dah pitih. Pitih ni ndak, ko pitih setoran se 2.000. Ko ndak ado dah pitih 20, Honda dah, salang ko yo tambah duo bana ni dah. Tak paralu bana tu. Paralu bana ni dah. Dah, oh. Tapi jadi bali ko bareh nak. Nak. Tapi bali deh. Dia punya Honda dah, tak luang. Paralu bana. Nah, tu. Ada. Ya. Salam dulu. Yo. Eh, sehat, Kak? Eh, sehat, sehat. Alhamdulillah, Kak. Ah, itu nampak sehat. Akak bang ni, Kak? Alhamdulillah, sehat. Sama, sehat. Aduh. Iko lah banyak urang mancari sajak patang. Gilo lo, Kak, dang otak. Eh, sabanta ko ado urang mancari tadi pagi lah kawin. Kawin? Yo. Tadagak den nah. Urang nan biaso nan apo den ka tadagak den. Tadagak tu ndak baa doh. Ha. Den ndak ado apo-apo jo urang. Ndak apo-apo. Kana den nah. Iko jo, salah-salah awak urang ko. Nah, urang nak bia pitih ni, pandai balangkah hari ni, pandai balangkah. Mancaliak, kalau urang mangecek, mancaliak dak kanapa. Nah, ni emosi kak lah, uliah si capek dah, ko. Nah, iko ko mah masalah. Di Jawa ko dibawa santai. Lalu, kalau niniak mamak nak mancari, ha, itu yo paralu ka apo nah, cameh. Iko putiak-putiak urang tu mancari lah, weh. Kalau dak tu mancari, ado paralu, yo ado paralu, ado bisnis lah itu. Itu kalau bisnis mungkin, beda ko ado nan lain beko. Cuma awak ko bajaleh-jaleh, urang. Urang mancari awak tu, tando ado paralu mako mancari. Ado nan ado nan mungkin akek WA nak deh. Tadi lah apek jaringan. Pulsa ado bali ko doh. Payah. Liek kok bangih, Kak. Capek baek dinyo. Den babisnis, bisnis lah. Bisnis iyo lain bisnis, tapi nan iko urang nan mancari ko agak lain tampaknyo. Eh, urang tu nak masuak mereko lo, ko kak bagabuang lo jadi mereko. Ni anak satu lo kak. Sambia manilantang, nilantang, pitih masuak mereko ah. Hah? Atu urang tu mancari, yo kak. Ndak cayo kak nanti lah. Den pai lai. Ndak cayo. Nah, nah, raja. Nah, ka manyasak. Dah lah. Ayo, Kak. Eh, jangan ganti. Dah sikit dah. Kawan ni di Bandung tibo. Yo, iko kapalo urang tasangkuik. What? Aja tak karek abu, eh. Yo, iko panjang ko, ah, panjang. Dia lo, apo? Sobok jo urang kini, nah. Di Bandung. Di pangan aku urang ko, ah, sikit nak urang, ah. Ko tu. Ndak itu, nak awak tanyo sikit, capek lah. Iko laki kiro lah madak kiro. Mana, mana? Ado nan mancari lah tu. Ondeh. Tak ado, Piang. Untuak ajo, Piang, lai. Untuak apo, Piang, lai? Ondeh nak manghiduik aki yang kadang kini lah. Ah, beko lah, beko lah, duduak lah dulu, duduak lah dulu. Beko di itu dicari. Itu alah kunci tu, tanyo. Weh, itu kunci nak yatim tu, Mak. Pedih tak? Eh, ndak usah. Ndak usah dah. Jan dia buka-buka lah, lai. Iyo, jan buka-buka lah, lai. Hei. Aduh, anak kau. Hei. Seperti negara anda nampi. Apa yang kama kelek lah kau? Aduh, ka manga lai. Dia nak mancari Ican lo. Ican Gapuik tu. Yo, dia nak cari inyo lo. Ha, yang cari inyo. Nyo, kaba-kabanyo bakulih jo bini Pak RT. Ani tu sikit. Wih. Aduh, sini lagi. Itu kaba ni nah. Bakulih jo bini Pak RT tu. Iyo, dadak tu dia jenguk dia. Aja iyo dadak tu, apo aja lah. Dia pasti Padil cari inyo tadi, kan? Yo, Padil kayo. Ah, di Padil kali nah. Patang nak agiah angin dah ka dia nah. Di Padil bautang sarawa nyo nah. Sarawa 501 ko nyo keceknyo ko nyo jua. 2 lusin ndak salah nah. Banyak, Mak. Banyak pitih nah 2 lusin tu. Itu, tigo pakai di Bogor dia nah. Den kan terkenal palu den, Kak. Ya. Tapi den ndak kaitu bana perasaan den ka urang tu. Masih ado je jiwa apo den. Paja kapalo sajo ado, utak ndak ado. Ndak ado, ya? Ndak ado utak Cen tu. Jan urusan-urusan nan tu nyo lai. Awak je nak urusan nyo. Ya, kawin tu carinyo ndak? Kawin, ado mancarinyo. Ah, tu nah, aku duduak bola nah. Kalau jo kawin, kok ado, kok ado, biaso tender nah. Ado jaleh nah. Lalu. Yo. Kan, kalau jangko, dia sajangka nah. Ah, iyo, itu punyo nah. Ah, itu cik, ado model pambuek-pambuek urang mah, penampilan tu lah. Oh, baik. Ah, seolah-olah nyo agak urang baik-baik. Kalau apo tu, kawin sudah dia, apo dia raso ko acara ka Dubai bisuak mah. Urang mintak salon dangdut sinan di Dubai tu. Ah, sudah nyo makan pitih tu nah, dia jaleh tu nah. Tanyo salero lai. Sobok nyo pacik mari nyo. Ah, itu cari lah tu. Ya. Dewasa 20 ribu. Remaja 18. Ya. Untuak ojek ya. Ah, ni karek lah tu. 5.000 pitih ni. Wah. 5.000 pitih ya? Ya, 5.000 pitih lah nah. Nah, bia kacik eh. Saya tak samo di Ican lah. Apa tu Ican, bah? Ican tu, utak lah gadang eh tu. Nyo proyek, nyo cako proyek. Cako lah proyek apo? Patang di pasar Jati Bening dah dapek lah nyo proyek caknyo nah. Indak pernah salasai. Jadi tu, Sai. Pitih ndak basemua ka dalam eh. Manga lah pitih tu, ya? Patang pitih apo lah nyo punyo lantak nah. Pitih halal, halal, naik KM. Banyak dapek dia. Eh, bagadang paja itu nah. Bako lah barasiah sakali. 5.000 ya, Mak? Kalau 5.000 tu sama itu. Karena di situ tu, 5.000 ya. Aduh, rubah ni. Ni ka rumah siapo je tu, Mak Dewi? Cari ka kolak dari limo lah tu. Lek. Eh, Mak Dewi. Kama? Hah? Ah, carito tu. Ko bana-bana carito nak urang tu, ko kalek dinayo dek urang. Eh, bila ka pulang, Syek? Nak dah tu, Den. Ah, kalek ka pulang tu, baa den tingga kalek. Pandai-pandai amak mah, apo nyo tu? Dak amuah pandai amak se, panjang amak ka amak se taruih beko. Kalek nan baulah. Awak tu nan bayia. Kalau tu lah salasai nyo baduo namo. Jadi di sia lah ado nan cari tu lah. Tak tahu den. Nak rambut batanyo tu kau. Nak lah hantu den. Kalau kau di Tanah Abang, di Tigo, di Tigo, mancari si Ican tu. Aku ni nak buek carito sen den. Antaro si Ican iko jo Kawi, baa carito nyo? Den dak lah, dah, den dah. Kalau minta anak urang tu, awak ndak usah ikut campur lah, kalau. Sagan nak dinyo, tu urang lah tinggi ateh tu. Eh, ya mamak manggi ceramah panjang sih mah. Apa lameh dia? Kamu manangah deh, cubo lah bajuang lai. Ayo deh lah. Mati lagi. Dah makan kicik ni, dan tu ni nah. Udah deh madu ni ya, yo Ican. Burung-burung Ican. Mati ang Ican. Kalau preman, ado dah preman. Ha, jadi kalau diburuih nyo, urang nyo ka kalek tu madok lai. Ha, yo lamak kawan yang alek. Yo sanang kawan yang alek. Mati lah Ican. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Chan. Eh, dah. Eh, Chan. Sorry, Chan, malam-malam gaduah, Chan. Kalau bisnis kan tak ada pernah tagaduah, kan? Duit, Chan. Dah tu dah dulu dalam. Eh, lah, dah tu aro, ah. Bisa dah. Dah, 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 dah. Ah, ko Chan ah. Ko bukan sangajo balambek-lambek datang tampek Ican. Jak patang lah tanyo kanto barau ado sobok Ican kecek kanto barau ndak ado doh. Jadi, tiok ka rumah Cen ndak ado doh. Ha, kini alhamdulillah bisa sobok Cen. Ha, ko nan patang ambo pulang ka Cen baliak, tarimo kasih. Cen. Oh iyo, tarimo kasih banyak, Dal. Semua. Tarimo kasih, Cen. Tarimo kasih banyak, Dal, yo. Yo, Cen. Ondeh, Dal. Apaan tu? Yo salah sangko den ka Ican gara-gara kalek. Kurenah rantau kami mainkan, dek dunsanak tolonglah danga, nan buruak tolong dibuang sajo. Dalam curito kami bapasan, usah capek tamakan asuang pitanah, hanyo ka mambuek silang sangketo.